Congratulations to Korah Obidi. My people, Korah Obidi just escape RIP for UK. When she take go UK, she escape RIP. This their gbas gbos wey e dey go on for social media, e don reach like that when e be say person just carry dangerous substance, acid, pour am for her body. My people, una see this video wey e be so dem dey watch so, na acid dem dey mark away from there. All her face, begin dey use coke take dey wash her face. My people, na so this world come be, na so this life come be, na so this life come be. Wetin be say e dey happen? I come look to Korah issue since when I dey, I never see where this lady, the only mistake wey she make na to know or even marry to Justin D. That is the only mistake wey I feel say, or the wrong thing wey she do. Now marriage no dey again. Dem no still let this girl still get rest of mind. E might be no be Justin D dey do all those things just because of people wey e be say dey carry person for mind. See wetin dem go do for UK again. Although dem go catch those people, dem go catch those people. Why? Because anything, before you go buy this thing, that acid and everything, na your document you go take buy am. Anything dangerous, na your document you go take buy am. Dem go catch them. My people, see, even see knife wey e be say dey ground. Wetin Korah do una reach like that? Una don drag this girl. Make e no be say I come forget to greet una. Good morning, good afternoon, good evening, wherever you are watching us from. I remain my humble self, latest Aproko News TV, aka Ediona CY Gist. Follow this page, like and share, and also leave your comment after watching this video. Now, una don drag this girl for social media. Social media saga, una drag am, fight am, divorce am, do this thing. Okay, now wetin come bring that this thing wey una know say e, because Korah na person wey no dey get secret. As she don ready for that UK tour, e go say, "I dey go so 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 place o, so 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 time o." Una go plan heat dey wait for am. Wetin be una gain? Wetin be una gain? E might not be say na black person do this thing. All those street guys, dem fit give them anything, say do this thing. If na succeed, I will na succeed, damage this girl face or her body, e get gain wey e be say una wan get for inside. I no really know. E get gain. Make una dey see, make una fear God. Fear God. Make I too una see there now. Na ekelebe na im dey even dey come dey pour water to calm the hot of the accident. Make una fear God. Korah run for a dear life. Two times na dem attack am. Two times. Dem mean am. Dem mean am. Wetin be the problem? Korah, if you get anywhere you offend people, come out and say sorry to them, because you no know your enemy. People wey e be say dey roll and dine with you, they can be your enemy. Yes, if you know you offend anybody, just come out, say sorry to them. Say sorry to them. Because your life no dey safe now. Your life no dey safe. Make una see wetin person dey do person. Make una see wetin be say e be wan happen to Korah Obidi. Just because of social media matter, many people come carry this matter come become another thing to them. Many people come carry this issue turn to another thing. I no really know wetin dey happen. Eh? I no really know. My people, make una share this video. Make una pray for Korah. I thank God for her life. Thank God for her life. For she to escape or to subdue that's the substance wey dem put for her body. See am, na spray dem take dey cool everything down. Thank God say na Europe. I wish na Nigeria own wey e dey burn iron, no be the one wey we dey talk so. Just because of social media, just because of say I no wan make you, I no really know. She no dey marry to Dr. Justin D now. No dey talk of say na because of Dr. Justin D wey she dey marry to, na im bring all those things. She no dey marriage again. Make una let this girl be. Make una let this girl be once and for all. I no really know wetin dey happen. Nigerians, wetin dey happen? Many of una don build una page because of Korah. Many of una don use Korah make money. Make una still let am get rest of mind. Make una let Korah get rest of mind. Say any attack to Korah, now I look am say you no know wetin you dey do. You no really know wetin you dey do. Your own fellow sister, your fellow Nigeria person, because I believe say nobody wey be say e go do this thing, na Nigeria person go still do am. Na Nigeria person go still do am. Make una fear God. Thank God for Korah. Say nothing really, yes, e fit dey feel the pain, but e no affect am like that. Thank God for Korah. Thank God. Korah, go dey thank your God. Go dey thank your God. You see, na wetin dem want just take say make dem take destroy your life before. Make dem take destroy your life before. I no know wetin una even go do for this thing sef. You, the other woman, una just comot this thing. Man, you know say you get enemy for everywhere. Man, where you go dey waka dey go. Person wey e be say almost the half of Nigeria dey saga because of say you marry, I no wan marry again. I dey face heat for my marriage. You say you wan comot from there. People say why you wan comot. Now you suppose to know say you get enemy. Eh? You suppose to know. The thing wey e be say even this your own sister say na suspect. Your own sister na suspect. I no trust am. Yes, I no trust am. If matter wan come, she go come. Hey, Nancy don bring update. Nancy don bring update. You can, as they tell you all the time, there is no way you can wrestle with Oyibo make you go cost free. They know everything pass you. Law wey we all dey run up and down dey follow so, they know am pass us. You no go fit. And you leave the marriage, you anything concerning that area, comot. I know say na Doctor Justin D dey drag you. If you no even drag you, but your own follower and the Doctor Justin D follower dey escalate business, dey put your life in risk. Yes, that is the truth. Doctor Justin D may not even know whether e dey exist, but your followers and im own followers, na dem be the problem wey be say you dey face now. Na dem be the problem. Dem go go bring this one come, dem go come talk am. Doctor Justin D o, that one go still come give update. You yourself go still say, you go come still bring update. Na dem be your followers, your problem. Your follower, Doctor Justin D follower, na be the problem. The problem started from your sister, while the other one started from Lolo. Yes, there are Monica wey be say dem dey feel say dem dey fight for you. Dem use you dey make money, and which your skin damage, e don finish. Dem no get anything to even take make dem take offer you. Come out and apologize to your enemy. If I offend you, I no know who send this hate. Please forgive me. I believe say I never offend you. Come out and say public apology to them. Okay? So guys, God bless you all. Share this video. I feel for Korah. I know wetin be say she passed through. The pains alone of that this thing, no be even pepper pour am for person body. No talk of say this thing wey dey, God, this life, more we dey fear God. My people, God bless you all for watching. Please share this video, like this video, and also follow this page. See you all for my next upload. Bye.